Ihliziyo yakhe iphukile, usathukiwe, ulinga ukwamukela bona umntwana kwaba ngeza sabuya ambone. Umndeni kaRomay van Rooyen umhlathulule njengomuntu ebekazimisele empilweni, osebenza ngokuzikhandla nobekazinikele emsebenzini wakhe wezomthetho. She was never married, she never had children, and her passion was the law and what she studied. Her work was her passion. So yeah, she's an empowered woman, independent woman, very strong woman, and to have had this happen to her, it's so sad. Bathi ukusahlelwa kwakhe kufana nokusahlela ubulungiswa ngokwabo. Bakwabo balila bazithulisa bathi kuyisika yomuzi. UVan Rooyen wathoma ibizelo lakhe njengomtshutshisi ngo-1997 ekhotho yesingi kunye nesiphande ngaphambi kokuthi abe ligqwetha lombuso ekhotho ephakemeko eMpumalanga Kapa. Ngo-2016 waba mjaphethe kamarhastrada asebenzele emakhotho ahlukahlukeneko wesifundo kufikela ngo-2021. Wabe wakhethwa njengomarhastrada wasafuthi ongezelelako ekhotho eFredensburg. Le ndaba le yokubulawa kwakhe siyithatha ngesisindo esifanele, siyikhuphulela phezulu ukuthi ibhekwe ama-Hawks. Sithemba ukuthi sokwazi ukuthola impendulo ukuthi yenziwe ubani. Umndeni uhlela ukubamba inkonzo yesikhumbuzo ngelesibili iveke ezako, bese umngcwabo nawo ubanjwe ngomgcibelo ngeveke ezako.